Kivimäe põhikooli söökla toidujäätmete konteinerisse paigutati kaamera, mis pildistab iga sinna lisatud asja. Hiljem teeb süsteem piltide põhjal järeldused, millist toitu ja kui palju visatakse kõige rohkem ära. Me saame teada, millised toidujäätmeid tekib. Me saame kõrvutada seda nii-öelda andmetega, et milline klass, milline vanuserühm käis parasjagu söömas, milline on toidumine. Ja vastavalt sellele me saame teha nii-öelda tagantjärgi juba otsuseid, et milliseid toiduaineid tuleks nii-öelda vähendada. Ainuüksi Eestis tekib toitlustusasutustes peaaegu 11 000 tonni toidujäädet aastas, mille ligikaudne väärtus on 21 miljonit eurot. Eesti koolisööklates visatakse keskmiselt ära 19 grammi toitu õpilase kohta päevas. Kivimäe põhikoolis on asi veidi parem. Siin Kivimäe põhikoolis näiteks eelmisel aastal visati ära õpilaste taldrikutelt ühelt portsjonilt siis 9 grammi toitu, mis on üsna mõistlik ja jääb alla Eesti keskmisele. Uuenduslike lahenduste katsetamine Nõmmel tagab linna jaoks võimaluse olla muutuste eestvedaja ning näha suuremat pilti. Meie kõikide huvides on see, et kooli lapsed sööksid tervislikku ning maitsva toitu, mitte ei viskaks toidu prügikasti. Ja ma usun, et käivitatud projekt viib meid sellele eesmärgile lähemale. Kaamera Kivimäe põhikooli paigutati septembri alguses. Täpsemaid järeldusi, mida ja kui palju ära visatakse, hakatakse tegema lähemate kuude jooksul.